Olulu sasazo ngqolwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eGauteng nazo eziphambili emini nje. I'm told that the dockets have been taken to Pretoria. Whether did they authorize such? And they said no, we never authorized such. Unjengele Mkhwanazi ngalentsasa uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba akukho phando laqhutywayo kumadoketa e-R1021 athathwa KwaZulu-Natal athunyelwa kundlunkulu lwamapolisa ePitoli aze abuyiselwa KwaZulu-Natal kamva. Lufuna ubulungiswa usapho lenkwenkwana eminyaka eli-12 ekutyholwa ukuba ixhatshazwe ngokwesondo indoda eminyaka engama-31 eDick Blue eSoweto. Iimbaleki zemigama emide ziqinisekiswe ukuba ugqatso lwaminyaka le iSoweto Marathon luza kubakho nakulo nyaka. Egameni lonondaba belijelo ndiyabhodisa mawethu ndikalibasanga mandithathele enzulwini. Ungena kusuku lwesibini namhlanje nikubungqina kwikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga umkomishana wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. uNjengele Mkhwanazi uxelele le komishoni ngalentsasa ukuba akukho phando laqhutywayo kumadoketa e-R1021 athathwa KwaZulu-Natal athunyelwa kundlunkulu lwamapolisa ePitoli aze abuyiselwa KwaZulu-Natal kamva. Ikomishoni kaJaji Madlanga iphanda izityholo zobundladiya lobutshijolo kwinkonzo yamapolisa nengalo yomthetho ezenziwa ngulo kaMkhwanazi kwinkomfa wayibamba nonondaba ebutsheni bukaJulayi eThekwini. Lingqina lokuqala kunika ubungqina kule komishoni nabuqale izolo. Uthe kumadoketi ayi-121 athathwa KwaZulu-Natal asiwa ePitoli, amahlanu kuwo ayenemiyalelo yokubanjwa kwabarhanelwa kodwa akukabanjwa nomnye umrhanelwa. Uqhube wathi yena njengomkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal kunye nomlawuli wezotshutshiso KwaZulu-Natal zange baziswa ngokubhangiswa kwebutho elilodwa lophando ngeziganeko zokubulawa kwabezopolitiko. I'm told that the dockets have been taken to Pretoria. Whether did they authorize such? And they said no, we never authorized such transfer or movement of case dockets. And the National Commissioner, in supporting what he said to me, he had given me an affidavit. I've seen an affidavit that he wrote under oath where he indicated that he never authorized Jairus Bia to take these dockets. And that was in June, I beg your pardon, in July. The affidavit was dated in July. And I also know that during the recent court process where Lieutenant Jairus Bia had submitted an urgent application in court about his placement at home or leave of absence that he was challenging, and subsequent to that intention to suspend, that on the submission that was made by the National Commissioner to the court papers, he says the same thing that he had said to me, that he never authorized the dockets to be moved from KwaZulu-Natal to Pretoria. So, if I understand you correctly, you learned from the affidavit deposed to by the National Commissioner in that matter, and the National Commissioner subsequently confirmed to you directly, personally, that he never authorized the transfer of those dockets. The National Commissioner personally told me that he never authorized it, and then affidavits that followed confirmed the same thing. Umyalelo ukubhangiswa kwebutho elilodwa lophando ngeziganeko zokubulawa kwabezopolitiko KwaZulu-Natal nelasekwa ngokomyalelo kamongameli ngo-2018 wanikwa ngumphathiswa wamapolisa owanikwa ikhefu lokuhlala ekhaya uMnumzana Senzo Mchunu. Usaqhuba uNjengele Mkhwanazi nokunika ubungqina kule komishoni. Kudutshulwa kwabulawa usihlalo lombutho weteksi ngalentsasa kuhola wendlela eSoweto eGauteng. Unobangela wesesiganeko ukwaziwa okwangoku. Intatheli yethu Kelvin Dludla ungamehlo nendlebe zethu kwelinqaku. Indaba ze-SABC lilunywe indlebe abathile ababe la endaweni nesigameko ngokuthi ke kunomuntu ke owusihlalo enhlanganweni yamatekisi odutshulwe washona. Uma ngabe sizwa kuthiwa ubelibangise emhlanganweni akade eyobamba ngoba kuthiwa lesigameko senzeke ngezithuba zehora lesishagalolunye ekseni namhlanje. Sibe sesiphuthuma ke njengoba ubona emva kwami ke imoto eyivalile lapha kukhona ngisho ke imoto ke lezi ke ezithwala iguli 11 oyibona
esiyibonayo iyona van noma iyona moto okuthiwa ke umufi ubehamba ngayo uma ngabe sizwa ukuthi ubehamba yedwa ephikelele emhlanganweni 11 izimbobombobo zinhlamvu kanti kuthiwa ke abasolwa ke kulesi sigameko bashaye bachitha kanti silinde okhulumela amaphoyisa ukuze azosichazela kabanzi ngemininingwane asebeyiqoqile kanti ke sekukhona nalabo ababizwa ngama forensics abavela emaphoyiseni okuyibona abazofika bathathe isidumbu lesi esikamufi bahambe naso njengoba ubona indawo ke ivaliwe amaphoyisa awafuni ukuthi ke abantu badlule ngoba le ndawo le isithathwe njengendawo ke yesigameko phecelezi i-crime scene kanti ke thema ngabe silumana indlebe nabanye abasenhlanganweni yamatekisi kakhulukazi abanikazi bawo amatekisi basho ukuthi abazi ukuthi lesigameko ingabe ke imbangela yaso kube yini ngoba abekho abantu abaqobhana nabo embonini yamatekisi noma ayikho inhlangano yamatekisi abangahushelani nayo mhlawumbe bangaze bayisolo ukuthi iyathinteka noma ke iyabandekanyeka uzokhumbula ukuthi ke igameko 18 amatekisi sezandile kakhulu la endaweni yaseSoweto uzokhumbula emasontweni balwa enxatheleni yezitolo emaponye kwaba nesigameko la kwashiswa khona kwanqonqiswa kwaphinde kwabulawa umshayeli wayeshayela imoto le ehamba ngebanga esilihambile amaphoyisa bebhizi noma ematasa ke ngaleso sigameko kanti ke njengoba ubona amaphoyisa ayahamba alungiselela ukuthi ke kwenziwe okuthile igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseSoweto. Utyalo malela kwa-Transnet le-3.4 billion rand kumazibuko aseKapa lunconywa njengolufunqula uqoqosho lwaseNtshona Koloni. Eli ziko lixhamle izixhobo zamatayara ezintsha nazakuthi ehlise ukuxinga ziyaphuhlise inkqubela phambili. Ziko lezibuko laseKapa iCape Town Port Terminal lisango lokurhwebela ihlabathi umyinge ongangama-55% wokuphuma kwicandelo lezolimo laseNtshona Koloni. Oko kwenza ibe indawo engundoqo nenyanzelekileyo kuba isebenze kumgangatho othe xhaxhe. Hopefully with this beautiful investment, these new machines, the harbour will start to work faster, more efficiently. We'll start to see that injection of growth into the city. So it's a very important day for Cape Town. Kambe ke Transnet ithi izixhobo zezikhongozeli ziyinxalenye yotyalo mali olungundoqo ekumele lwenziwe kwiminyaka embalwa ezayo kwilinge lokunyusa umgangatho wamazibuko nothungelwano nololiwe. You have a responsibility. You now need to look after those machines in the same way that you drive your car. We cannot have accidents, nothing at the expense of safety. Kananjalo iTransnet ikwaleke ngelithi amazibuko abaluleke ngokumandla kwinkqubo yokuphehla imveliso de ziyofikelela kubathengi. These new machines are going to improve cargo flows, allowing us to move more containers faster and more reliably, thus directly addressing some of our most pressing operational challenges while boosting our capacity to handle growing volumes. Lo gama imanyano zabasebenzi zilwamkele olutyalo mali. Xa uTransnet ke ngoku ethenga ezi-RTGs iyagaranta kubasebenzi uba imisebenzi yabo isecured bazakwazi ukuthi babe naso isonga sabantwana babo. It means that they can improve, they can make sure that we improve our productivity, because at a long time now we have a problem in terms of we can't reach our targets because of machines that is not up to standard. Kwalapha ezindabeni kunqunyanyiswe utitshala abathandathu kwisikolo samabanga aphakamileyo eSt John's College eMthatha eMpuma Koloni lisebe lezemfundo kwiphondo kulandelela izityholo zoxhatshazo. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela kwakhona ezinabo kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesixhosa ukwanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukwamcofa usubscribe sibongeza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe ungene kusuku lesibili namhlanje nekubungqina kwikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga umkomishoni wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. uNjengele Mkhwanazi uxelele le komishoni ngalentasa ukuba akukho phando laqhutywayo kumadokethi a-121 athathwa KwaZulu-Natal athunyelwa kumdlungulo wamapolisa ePitoli aze abuyiswa kamva.
Ikomishoni kaJaji Madlanga iphanda izityholo zobundladiya lobutshijolo kwinkonzo yamapolisa nengalo yomthetho ezenziwa ngulo kaMkhwanazi kwinkomfa wayibamba nonondaba ebutsheni bukaJulayi eThekwini. Inkulu baphathisi yaKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli ithi ngamatyala angapha kwamawaka amabini okuxhaphaza ngokwesondo udushe nokweba ezikolweni kweliphondo. Namhlanje urhulumente waKwaZulu-Natal uphehlelele inkqubo yokhuseleko ezikolweni ngenjongo zokuqinisa ukhuseleko ezikolweni. uMnumzana Ntuli umemelele intsebenziswano phakathi kwenkonzo yamapolisa i-SGBs noluntu ngokubanzi ukuqinisekisa ukhuseleko lwabafundi. We take a decisive and practical step forward as we launch the KwaZulu-Natal School Safety Program. Kwilinge lokulwa nodusho oluqubayo kwizikolo zeliphondo laKwaZulu-Natal, urhulumente weliphondo uphehlelele iphulo lokuqinisekisa ukhuseleko ezikolweni. Ithetha kwinkomfa kunye namajelo endaba inkulu baphathiswa yephondo laKwaZulu-Natal uMnumzana Thami Ntuli uthi susela ngoJanuwari wenyaka ophelileyo sekubikwe amatyala ngaphaya kwamawaka amabini okuxhaphaza ngokwesondo udushe lwamaqela ngqevu nokuba ezikolweni kweliphondo. Since January 2024, our province has recorded more than 2,300 incidents of sexual harassment, violence, theft, gang activity, drug abuse, and faction fighting in schools. Urhulumente waKwaZulu-Natal namhlanje uphehlelele inkqubo yephondo yokhuseleko ezikolweni neliphule lijoliswe uqinisekisa ukhuseleko kwizikolo kweliphondo. uNtuli umemelele intsebenziswano phakathi kwenkonzo yesipolisa, ibhodi zolawulo lwezikolo i-SGB noluntu ngokubanzi uqinisekisa ukhuseleko. On the 22nd of August 2025, in Trinance Park Secondary School in Pinetown District, there was a stabbing of a learner, and many other examples. We have lost even the lives of the teachers in school premises. That is why we had to take a step to say we need to do something as government to address the problem of safety in schools. OkaNtuli uthi sekufakwe iikhamera ze-CCTV kwezinye izikolo ezikhe neziganeko eziqatseleyo zodushe kwaye uthi bazaqinisekisa ukuba isikolo ngasinye sinesikhululo samapolisa esinxulumene naso. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Uzantsi. Kunqunyanyiswe ootitshala abathandathu kwisikolo samabanga aphakamileyo iSt John's College eMthatha eMpuma Koloni lisebe lezemfundo kwiphondo. Ngomvulo imenxe inkqubo yemfundo kwezi sikolo ngenxa yoqhankqalazo lwabafundi kulandela izityholo zokuxhaphaza ngezesondo ziititshala ezithile. Batyhola ngelithi ezinye iititshala zikhulelise abafundi abaselula kamva zabanyanzelisa ukuba bakhuphe izisu. College isikolo samabanga aphakamileyo nesele sikwazile ukuba sivelise iinkokheli ezikumgangatho phezulu kwilizwe loMzantsi Afrika. Kodwa ngoku sifumana sijongene nengxubakaxaka yezityholo zokuxhatshazwa kwabafundi ngokwesondo. Kutyholwa ngokuba abafundi sintsapho abangamadoda babelana ngesondo nabantwana besikolo bambi bade babe bakhulelwa. Kukwakho nezityholo ezithi abafundi abakhulelweyo banyanzeliswa ukuba bakhuphe izisu. Hlukeneyo ngoba abanye babo abayiboni ingxaki nalento yenzekayo de abanye bathi into kubana hayi siyathandana nomfundisi. Bahlabe ikholelo ukuba abafundi sentsapho abatyholwa ngesi senzo zirhoxiswe ilayisenisi zokusebenza kwabo njengetishara. Victims themselves bathreatenisha ngobabulala. So we didn't know ukuthi thina sihlala nabantu abayingozi olhlobo sanomsindo, and we were enraged to the point that kwatshiswa neproperty yesikolo because bebehlala apha. After bephumile banaba abantu ebenza ezinto nazi ezititshala, they even had the audacity baphinde baza apha esikolweni. Abathi abatyholwa kwesi senzo mababanjwe. Thetha ngetishala erape umntana esejele because umntana une-14 years utishala une-13 years. Fundo eMpuma Koloni lisigqibe kabukhali isisenzo sokuphathwa gadalala ngokwesondo. Isebe likwacele abafundi ukuba behlise imimoya. Isithethi sesebe lezemfundo eMpuma Koloni uMalibongwe Mtima uthi kuzawuqhubeka uphando langaphakathi kungekudala. Kusenjalo amapolisa anqenile ukuba akukabikho umuntu ubanjiweyo
nanjengoko ityala lingekavulwa. Ndinkululeko Nyembezi, weendaba ze-SABC, eMthatha. Lufuna ubulungisa usapho lenkwenkwana eneminyaka eli-12 ekutyholwa ukuba idlwengulwe indoda eneminyaka engama-30 eDick Blue eSoweto. Lo mfundi ka-grade 6 inxalenye yamakhwenkwe azibhozo ekutyholwa ukuba adlwengulwe yile ndoda emva kokuba kutyholwa ngelithi ibanxinxe ngesiyobisi. Umtyholwa ubanjwe ngomhla wesi-6 kule nyanga emva kokuba usapho lenkwenkwana livule ityala, kodwa le ndoda sele ikhululiwe elivalelweni. Tata wenkwenkwana eneminyaka eli-12 uthi utshintsho kwisimilo sonyana wakhe simenze waqaphela ukuba tyhini kukhona ukungaqinisi mnqwazi kwaphela. Kuthemva kukumngcambazisa ngemibuzo, le nkwenkwana yade yazityanda igila ukuba kunendoda ethe yamnyanzelisa ngeziyobisi amatyeli ngamatyeli ze imdlwengule emva kokuphuma kwesikolo. Uthi inkwenkwana yakhe ithe le ndoda ityholwayo ibarhorhise ngompu isithi ze bangathethi inyani emntwini ngexa ibalanda esikolweni ibasa apho ihlala khona. Kambe ke kutyholwa ngokuba lo mfundi webanga lika-grade 6 kanye nabanye abasixhenxe abayanga isihlandlo esinye kwikhaya lale ndoda. Uthi abahlala nale ndoda kule yadi bayangqina ukuba yinto yarhoqo amaqela ohlukeneyo wamakhwenkwe angena kule ndlu yakhe abagcine de abaphekele. Lo abakwantsasana eGauteng banqinisisile ukuba otyholwa ngokugila lo mkhuba oneminyaka engama-31 uye wabanjwa ze waphinda wakhululwa. Uthi amaxhala kuye axhomile ngokuba lo mkhuba uza kunabela nakwezinye izikolo. Kananjalo emva kokuba la makhwenkwe wesikolo enikeze ingxelo ekuqaleni kwaleyo msintsi ukutsho ngoSeptemba, isebe lezemfundo laseGauteng linqumamise omnye wabafundi ekutyholwa ngokuba nguye okhwebela amanye amakhwenkwe kule nyewe. Teddy Bear Clinic has been brought on board to assist with the process, make sure that the learners are attended to. Now, this incident is a reminder of the importance of the collective duty to ensure the safety of our children. Ukanti ke amapolisa athi uphando gabalala luyaqhuba kanye nothethathethwano nonontlalontle ukukhawulelana nobulungisa ngesi sithwakumbe. Imbaleki ngakumbi ezo zingabathandi bemigama emide ziqinisekiswe ukuba ugqatso lwaminyaka le iSoweto Marathon luza kuba khona nakulo nyaka. Isiqendu sama-30 solugqatso singomhla wama-29 kuNovemba. Ugqatso luza kuqala eNazareth lutyhutywa iSoweto luyogqityezelwa kwibala i-FNB. Incekelo yogqatso lwaminyaka le nolwaziwa ngokuba lugqatso lwabantu lukhe lwajamelana nemingeni. Uqala kwinyewe yabanini balo bakwenene ukuya kwingxaki yokunqaba kwenkxaso, kodwa olugqatso lukwazile ukuthobeleza yalolona luthandwayo kweli phantsi kwezomeko. Olugqatso lucanda phakathi kwendawo ezibalulekileyo eSoweto ezifana nesibhedlele iChris Hani Baragwana, iNqaba iSoweto Towers neSoweto Theatre phakathi kwezinye. Olugqatso lukheleke ekuqaleni kaNovemba lubhekiselwe kumhla wama-29 ngenxa yeminye imisitho emikhulu eGauteng. We were all systems go for the 30th, and there is one last shift that I need to mention to everyone. That date was brought to our attention that it clashes with National Prayer Day, which happens at the Soccer City precinct. So our event cannot coexist on the same day for obvious reasons on the 30th. So we've decided to shift it to Saturday, the 29th of November. Ubukho bolugqatso lukwanceda kuphuhliso loqoqosho elokishini. I-African Bank yazibandakanya njengomxhasi ngo-2023 kwaye iyaqhuba nokuba lulutho kuluntu lwaseSoweto nakwabo bathatha inxaxheba kugqatso. This is a race about the people, but it's also a race about the economy of Soweto. That's so important. The township economy. Umbutho wembaleki weli i-Athletics South Africa nawo uyapinza ngenkxaso. Ngaphandle kogqatso lwesiqhelo lomgama we-42.2 kilometers kukwakho nesiqingatha sogqatso i-21.1 ne-10 kilometers. Nawe ungazifikisela. Ubhaliso luvuleleke kwiwebsite yeSoweto Marathon.
kakade besingena kuphuthulwa ngekasengwa de kwelicelizayo makube Xhosi Sibele.